ydw i. Dwi wedi bod ar Senedd yr ifanc ers 2 mlynedd. Cyfais wybod am y Senedd yn ystod gwers yn yr ysgol pan ddaeth gweithiwr ieuenctid i mewn i siarad am rhywbeth a elwir y UNCRC, Confensiwn Cenedlaethol Unedig ar Hawliau Plant. Roedden nhw'n dweud bod gennyf hawliau a'i bod yn cynnwys yr hawl i gael fy nghlywed, yr hawl i chwarae a'r hawl i addysg. Mae gan blant a phobl ifanc yng Nghymru 42 o hawliau. Mae bod yn aelod o'r Senedd wedi caniatáu i mi gyfrannu at lawer o prosiectau. Dwi wedi cwrdd ag aelodau arweiniol o'r cyngor a'n haelod seneddol ar gyfer y DI a Chymru. Dyma'r bobl sy'n gwneud penderfyniadau ar y pethau sy'n effeithio ar ein bywydau a'n dyfodol. Da rhan o'r Senedd, dwi wedi cwrdd â llawer o bobl newydd a gwneud ffrindiau anhygoel. Dwi wedi bod mewn llawer o lefydd, fel Llundain, Senedd Llundain a Senedd Caerdydd. Dwi wedi wrth fy modd yn rhan o'r Senedd. Dewch draw am baned ac i gwrdd â phobl newydd.